Температура гасын түнін 5 градустымны күнігін 1 градусы лас болар. Онтон опторынюкко 10 градустымны 3 градусы лас болар. Эмме панне оптонюкон қарда күндер. Үтік көлге оны томпоғы. Температура гасын түнін 6 градустымны 2 градусы лас болар. Онтопторынюкко 10 градустымны 4 градустымны болар. Ама температура гасын түнін 7 градустымны күнігін 2 градусы лас болар. Онтопторынюкко 9 градустымны 10 күнісеме 2 градустымны болар. Усмая температура сарсын түнін 6 градустымны күнігін 1 градусы лас болар. Онтопторынюкко 9 градустымны 4 градустымны болар. Мильнегон Ленскейге температура гасын түнін 4 градустымны 1 градусы лас болар. Онтопторынюкко 4 градустымны 0 градусы лас болар. Крахардах. Рёхнова. Температура гасын түнін 5 градусымны күнігін 3 градусы лас болар. Онтопторынюкко 4 градусымны 1 градусы лас болар. Онтопторынюкко хардах. Алдыңғы Ерінгерге температура гасын түнін 6 градустымны күнігін 1 градустымны болар. Онтопторынюкко 6 градустымны күнігін 5 градустымны болар. Онтопторынюкко күнігін хардах. Кебеге онда жігенге температура гасын түнін 6 градустымны күнігін 1 градустымны болар. Онтопторынюкко 10 градустымны 5 градустымны болар. Крахардах. Бердігістегі температура гасын түнін 6 градустымны күнігін 1 градустымны болар. Онтопторынюкко 9 градустымны күнігін 3 градустымны болар. Онтопторынюкко ұлған қардах болар. Анын батагайга жаңыр устыгы. Батагайга хасын температура түнүн 11 градус болор, күнүн 4 градус болор. Отоптонику 11 сетти градустымны болор. Батагайлыды гар температура хасын түнүн 17 градустымны, күнүн 6 градустымны болор. Оптонику 19 градустымны болор. Верхоянскайга температура хасын түнүн 13 градустымны, күнүн 4 градустымны. Оптонику 15 сетти градустымны болор. Депутатскайга температура гасын түнін 14 градустымны, күнігін 9 градустымны, опторынюкко 16, 10 градустымны. Қылымаң әрін ұлыстарға, үйе қылымаға температура гасын түнін 11 градустымны, күнігін 2 градустымны, опторынюкко 16 градустымны. Орта қылымаға температура гасын түнін 9 градустымны, күнігін 2 градустымны, опторынюкко 9 градустымны, 3 градустымны. Қары қоқ күніне тұралылар. Алы ғойға температура гасын түнін 9 градустымны, күнігін 4 градустымны, опторынюкко 10-14 градустымны. Мехары қоқ күніне тұралылар. Алыра қылымаға температура гасын түнін 7 градустымны, күнігін 4 градустымны болар. Опторынюкко 6 градустымны, 11 градустымны болар. Мехары қоқ күніне тұралылар. Алла яхаға температура гасын түнін 9 градустымны, күнігін 6 градустымны, опторынюкко 11-17 градустымны. Мехары қоқ күніне тұралылар. Эмекенге температура гасын түнін 15 градустымны, күнігін 2 градустымны, опторынюкко 16-16 градустымны. Крахарда күніне тұралылар. Момаға температура гасын түнін 11, күнігін 3 градустымны, опторынюкко 13-16 градустымны. Харығы күніне тұралылар. Абыйға температура гасын түнін 9 градустымны, күнігін 5 градустымны, опторынюкко 11 градустымны, күнігін 6 градустымны. Әме қарығы күнінен тұралылар. Анабыргөлі өңі температура гасын түнін 9 күнігін 1 градустымны олар, опторынюкко 6 5 градустымны олар. Неуіні опторынюкко неме қарда құн болар. Тек сеге температура гасын түнін 11 күнігін 3 градустымны, опторынюкко 12 7 градустымны. Неме опторынюкко қарда құн болар. Жонан үгіс сіздер бітеге ұттық ғымы кәлі дәнеті яқанада сірбі тоған қар түйен әрер, онтон бұл кейін ұлыстар бітегер ары даңаны сыбнағас көддіғық. Оны жабу ұрық құлылары тіктенген көрері бі болақпына ұрыт таңын тұмны бұт кәмінері бағалар бі толқыдық. Түнші 900 толғын ағасылаққа үрбек қыранысқа тие тұмны әджіпті бі. Онтон 2 түнші ағасылаққа 13 градустымны әджіпті бі. Оны бұлырым матчаларға түйінін 4 градусы ласы бі, күнігін 10 градусыны болы әджіпет. Білген өтті күмі қылған әрер, ол күдің сайын әтің нәтіғі 9 жас отуд мүйтен қылғады. Оны тұн еңе күмі түйер әстейдер нағын ұлғана оқтар, әнеңен білген ұлған бұл бәйтін сеттен оптурникалы барыта 3 күндер тұралылар. Оны та 5 күнігі саңа үйтті олар түйіне, 6 күнігі 19 күнігі дылы үй үйіс шеппірі сағалынар. Кей ордық қығырымта қырадатылы тұлғы бап болар, ордық жақтар аймақ үй толы тәттірінен қанынан білерділер, бұ кәмінге кей ұйып бап болар, ордық әл жән күйістері уақтыра кейірер, бұ кәмінге ордық суап бар, оны
жоңу кутталлах элбэх сахал таксар ведер масына жанар. Бу кемге гыры тигирер, бу күннерге элбэхтик салгынга сизге канада ден сүбелидилер. Негонна том хеге бу алтынни уйкуанан хагадлы жахайдак кенжил боларын көрері бұллақ бұтна. Ол көді қолуыра бұ кейін лустар бұтығар Улахан қарден 14-15 дегелейік, оны Улахан қар бары білді бет, біреген температура 10-нықтымны дедір, кысыласы дедір кек суық, біреген қолуыра бұ опторникалы күнішке түйір, сылы ер, түйінгі түйір тоңғырор. Онтан ұлай де бұ 14-15 сағылан еме тоңғыр бұдынан барары бітті. Бүлі бір олу ұстыргар болы біреген қарды тұрар, манны болуына күнішке түйір ме халас, түйінгі тоңғыру, ол күнамарым бұ 910-13 жылырға емеске 10 градус сымны егіп, үшке, онтан еме те ғылия-ғылия тоңғырары бітті. Кәбей жген ұстыргар болуына қыра қардақ, онына кенлерге бұ 14-15 сағылан же күніхе дағыны түйінді дағын ұлғаны тоңғырын бары егіп. Онтол юхме ленске улустаргар болдана билин күнүскү температурасы ластурор, мана харда эми ул быгыр эми ардыр да кардыр даганы түңөттө болдана 4 градуска тиетимни ер. Онто күнүе болдана 3-4 градус лас болар. Бир кыянскы диги болдана тымны битер атты мана түңөттө онтан такса болдат, то күнүскү те эми 4 градуска дук тымны. Эми кен диги болдана температура эми бытымны энтрор, бүгүн түңүтөр 15-17 градуска тиер, күнүскү те болдана 4-5 градус эми тымны. Абый мома калама үйө калама лустаргар бала температура эми бидиген тымны энтрор, окуту кол түңүтө 10 градус тымны, күнүскү те болдана 5 градус тымны бүддүк. Ону улан кар суук тогур. Ана бир үлөн лустаргар баланы бидиген кар дыр кыраты онна эми тымны энтрор, түңүтө 5 градус, күнүскү те эми 4-6 градус тымны болар. Тикси деген баланы білген краты қардыр, оны түйінгіте 10 градус тымны, күніскіте 5 градус тымны. Уруй, уруй, уруй. Түм сүйіні түріттәтші, тірәхіне лұқтотшы, даланына ғойдық, дарқан ұлықтық, әңсілі саналақ, үргөй таланнақ, санныгар саргылақ, түйігір тілкілің, тұғыс қолбоғыннақ, құрсын сүректіқ, қомпору қотайынғы, бәттек күрін, мичиггін, дом. Чеген болын, чөл болын, анығыз кефірге көрсе, қадылы, тұз қол.